Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog muaj tshua sawv daws. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab tiam sis mas kuv kuj npaj tau ib zaj xov xwm. Zaj xov xwm no yog nws tshwm sim nyob rau txawv teb chaws, tiam sis mas txawm li ntawd los nws kuj yog xov xwm tib yam nkaus. Yog li ntawd, ua ntej ntawm no kuv yuav los tham txog qhov xov xwm no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd, kuv yuav pib tham kiag li no. Tau tshwm sim muaj hluav taws kub hnyiab uas yog loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub nkuaj kaw neeg nyob rau lub nroog Tas Xes Has, lub xeev Npas Taws, hauv teb chaws Indonesia, kuj tau ua rau cov neeg raug txim ntawd tuag yog 41 leeg. Nyob rau ntawm txoj kev hluav taws kub zaum no, nws kuj tau tshwm sim nyob rau thaj chaw lawv hu hais tias Block C no, nyob rau ntawm lub nkuaj kaw neeg ntawd, nws kuj tau muaj cov tib neeg raug txim los ntawm lub txim muaj luam ya npab los yog hais tias ua luam txhaum cai. Nyob rau lub sij hawm thaum thaj tsam 1 moos thiab 2 moos tsaus ntuj nyob rau lub teb chaws Indonesia ntawd, nws kuj poob los rau hnub tim 8 lub 9 hlis xyoo 2021 no. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, ua ntej uas hluav taws yuav kub hnyiab ntawd, ces twb yog lig lig thaj tsam 1 moos thiab 2 moos ntawd lawm, ces ua rau cov neeg raug txim no lawv kuj tau pw tsaug zog los yog hais tias tej tug tab tom pw tsaug zog. Ua ntej tshaj plaws ntawd, lub sij hawm thaum kub hnyiab tag, tus thawj coj uas yog saib xyuas tag nrho cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub nkuaj kaw neeg hauv, nws muaj lub npe hais tias Fadli Imran. Nws yog tus saib xyuas ntawd, nws thiaj li tau hais lawm hais tias muaj tag nrho cov neeg raug mob yog 41 leeg ntawd, thiab cov neeg uas raug mob me ntsis me ntsis kuj tsis yog txog qhov hnyav hnyav heev, yog 80 leej. Ho cov neeg raug txim uas tau raug mob uas loj yog yim leej, thiab cov neeg uas raug tes raug taw me ntsis me ntsis yog 72 leej. Nyob rau lub nkuaj kaw neeg ntawm no kuj yog ib lub nkuaj uas nyob rau hauv lub teb chaws Indonesia, uas nws kuj tau muaj cov neeg raug txim uas coob tshaj plaws thiab ti tshaj plaws thiab, vim rau qhov lawv lub nkuaj kaw neeg ntawd kuj tsis loj npaum cas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuj tau muaj cov, vim rau qhov hais tias nws ti dhau lawm ces kuj tau muaj cov neeg raug txim lawv tau sib ntaus los yog tias sib cav sib ceg tau muaj teeb meem me ntsis me ntsis. Cov neeg uas tau muaj teeb meem me ntsis me ntsis nyob rau ntawm thaj chaw Block C muaj tag nrho yog 122 leej. Ntau tshaj ntawd lawm nws kuj ib hoob no nws kuj txais tau li ntawm 40 tawm leej neeg nyob hauv. Nyob rau tam sim ntawd los yog hais tias nyob rau hauv lub qhov nkuaj kaw neeg ntawd, nws kuj muaj tib neeg coob txog li ntawm 2000 leej neeg. Nyob li cov neeg uas coob tshaj qhov ntawd mus lawm kuj yog 600 tawm leej neeg, nws kuj txog li ntawm peb thauj los yog hais tias coob tshaj plaws nyob rau ntawm lub nkuaj ntawd thiab. Tiam sis mas cov tub ceev xwm uas lawv tau los saib xyuas cov neeg raug txim ntawd thiab lub qhov ntawd nyob rau hmo ntawd nws muaj tag nrho yog 15 leej xwb. Hluav taws kub nyob rau lub nkuaj kaw neeg Indonesia zaum no, nws kuj tau ua rau cov tib neeg tuag yog 41 leej. Tom qab thaum uas tshwm sim tej teeb meem no lawm, lawv cov tub ceev xwm los yog hais tias cov cov naj thij Lawv thiaj li tau mus tua fais thiab nkag mus tua fais yam uas ceev tshaj plaws thiab tua tas li xwb. Thiab nyob rau tam sim ntawd xwb, tus ib yam li peb Hmoob hais tias tus tshaj paj taub nyob rau hauv lawv phab nej saib xyuas Indonesia ntawd tau hais tias tag nrho cov tus ceev xwm los yog hais tias cov caj nab thib lawv saib xyuas ntawd lawv yuav tsum tau tshem cov neeg uas ib yam li cov neeg raug txim ntawd thiab cov caj nab thib uas lawv tseem nyob rau hauv lub qhov nkuaj kaw neeg ntawd tawm los yam sai tshaj plaws. Thiab tom qab ntawd lawv kuj tau tab tom saib xyuas thiab lawv thiaj li xwb xuam los yog hais tias tshawb nrhiav qhov tseeb los ntawm qhov teeb meem uas kub hnyiab lub qhov nkuaj kaw neeg nyob rau zaum no. Yog li ntawd, kuj tsis tau muaj dab tsi yuav los ua pov thawj hais tias leej twg yog tus ua vim hais tias tag nrho lawv cov koob voos tsos los yog hais tias lawv cov koob thaij uas nyob rau hauv lub nkuaj kaw neeg ntawd raug kub hnyiab tag nrho mus lawm. Yog li ntawd kuj tsis tau muaj dab tsi uas yuav los qhia paub tau hais tias leej twg yog tus ua los yog hais tias tshwm sim los ntawm cov hluav taws xob nws sib mav tuaj xwb. Qhov no kuj paub tsis tau. Yog li ntawd, thov raws kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog mov tshuav sawv daws, nej pab mloog thiab saib txuas ntxiv mus tom ntej no muaj dab tsi los kuv mam li ho hais ntxiv pub rau nej paub thiab. Yog li ntawd, zaj xov xwm no kuv hais los txog rau tseg txij li no xwb. Muaj dab tsi los thov nej ho caum kuv thiab. Thaum kawg no kuv kuj thov kom nej pab subscribe rau kuv los yog tias kom like kom share rau kuv yom. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.